G'aꞈ naꞈ tawˆ e ve leh, caˇ yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ g'aˇ nehˇ leh a yoˬ leh law. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ kuiˬ g'a teˇ hpu heꞈ ve mehˍ le, g'aꞈ nehˆ te leh a te ve. Mehˆ meuˇ nawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ cawˬ suhˉ awˬ caˇ leh, caˬ suhˉ hk'a kaꞈ peꞈ laˇ, g'aꞈ kaꞈ teˇ hkeh peꞈ laˇ leh awˬ, ve yaꞈ suhˉ naꞈ g'aˇ nehˆ te leh a te ve, suhˉ teˇ ha pa kaꞈ ve mehˍ. Maˇ g'a te caˇ taˇ heꞈ leh, yaꞈ suhˉ naꞈ g'aꞈ nehˆ te leh a te ve, mehˆ meuˇ nawˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ leh, caˬ suhˉ hk'a peꞈ laˇ ve le, caˬ suhˉ hk'a peꞈ laˇ te leh kaꞈ, g'aꞈ kaꞈ teˇ hkeh peꞈ laˇ. วันนี้ก็จะมาทำโจ๊กข้าวต้มลาหมูนะคะ โจ๊กไก่ ข้าวต้มลาหมูนะคะ ภาษาเรียกว่าอ่อมแนะ อ่อมแนะ ละแนะ หรือว่าโจ๊กไก่ ตอนนี้ก็จะต้องมาคั่วข้าวนะคะ ให้หอมๆ คั่วข้าวให้หอม แล้วก็เดี๋ยวไปตำให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวชมตอนต่อไปนะคะ Teˇ pawˆ lehˬ, g'aꞈ shaˍ k'o a haˍ ve, chaw g'aꞈ naˆ tawˆ e ve, g'aꞈ shaˍ naˆ tawˆ e ve, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ mehˆ meuˇ nawˬ ve, caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ g'aꞈ teˇ hkeh peꞈ laˇ ve, yaꞈ suhˉ naꞈ te caˇ chehˇ ve mehˍ, g'aꞈ nehˆ te leh a te ve, g'aꞈ shaˍ naˆ tawˆ e ve caˇ mehˍ, g'aꞈ teˇ hkeh daꞈ jaˇ shaˍ ve le. ลาหูเรียกว่า ละแนะนะคะ G'aꞈ nehˆ mehˍ le, chaw g'aꞈ nehˆ te a te ve g'aꞈ shaˍ g'awˇ lawˇ g'a hpu ve le, hawˉ kuiˬ g'a teˇ hpu heꞈ ve. Teˇ pawˆ lehˬ, g'aꞈ shaˍ hpu mehˍ mehˍ, g'aꞈ nehˆ te leh a yoˬ. G'aꞈ nehˆ te leh a yoˬ, teˇ pawˆ lehˬ, g'aꞈ shaˍ hpu mehˍ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, g'aꞈ shaˍ caˇ ve mehˍ le, buˬ luˉ buˬ luˉ chaw nyi a nyi sheˍ g'aꞈ shaˍ caˇ ve, g'aꞈ naˆ shaˍ ไก่กระดูกดำนะคะ โอ้โห หอมมาก Awˇ jaˇ mehˍ, awˇ jaˇ ve teˇ pawˆ g'aꞈ nehˆ te tuˬ te ve, zuhꞈ hawˉ ma hkui shuˍ tiꞈ keu a ve le, buˬ luˉ buˬ luˉ. Teˇ pawˆ g'aꞈ nehˆ g'awˆ ve mehˍ le, g'aꞈ nehˆ g'awˆ chehˇ ve. Teˇ pawˆ lehˬ, g'aꞈ shaˍ caˇ ve mehˍ le, buˬ luˉ buˬ luˉ chaw nyi a nyi sheˍ g'aꞈ shaˍ caˇ ve, g'aꞈ naˆ shaˍ ไก่กระดูกดำนะคะ โอ้โห หอมมาก Awˇ jaˇ mehˍ, awˇ jaˇ ve teˇ pawˆ g'aꞈ nehˆ te tuˬ te ve, zuhꞈ hawˉ ma hkui shuˍ tiꞈ keu a ve le, buˬ luˉ buˬ luˉ. Teˇ pawˆ g'aꞈ nehˆ g'awˆ ve mehˍ le, g'aꞈ nehˆ g'awˆ chehˇ ve. Teˇ pawˆ lehˬ, g'aꞈ nehˆ leh a yoˬ mehˍ, yaꞈ suhˉ g'aꞈ nehˆ te a ve. Leh laˇ mehˍ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ g'aꞈ nehˆ te a ve yaꞈ suhˉ. Leh g'aꞈ naˆ tawˆ e ve, leh laˇ mehˍ, caˇ yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, g'aꞈ nehˆ leh a yoˬ. Leh laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, sheˍ le เครื่องปรุง suˍ g'aꞈ shaw hkui shuˍ hu a ve, aˉ hpeꞈ hu a ve, leh laˇ mehˍ.